Muy buenas, esta vez estamos en otro video con Marifer y Miguelito. Y en este tutorial les vamos a enseñar cómo hacer una fogata. Los materiales son petróleo o aceite, pedazos de papel o servilleta. 7 a 10 troncos de leña medianos. Y un encendedor. Luego hacemos una bolita de papel o servilleta y le ponemos petróleo o aceite. Échale las salchichotas. Echa las salchichotas. Luego vamos poniendo los troncos más delgaditos abajo primero. En forma de casita. Tiene que ser en forma de casita o si no como sea. Dejen espacio para que no se ahogue. Pero primero se tenía que poner. Por eso, pero hay que dejar espacio. Y luego tú dices, Marifer. Los troncos más grandes. Arriba, por cierto. Pongan, Miguel. Aquí viene el monstruo. Ay. Y luego con un palito vas prendiendo la fogata. O la prendes de todos modos. Y lo pones donde está la bolita de papel. O servilleta. Y después No está respirando. No está respirando la fogata. que la llena están deshaciendo todo. No está respirando. Dejen que crezca más. No, se está tapando así. Marrano. Como ven, se nos desarmó tantito pues porque se estaba ahogando. Pero Tienes que dejar espacio porque la fogata no se Dejen puede- espacio para el postre. para que la fogata no se ahogue. Y para Si que no, no va se a prender el fuego. le he hecho. Dijo Elian. Muy bien. Ya, está cayendo en la madera, Miguelito. Ay, espérate. Ay. Ay. Ya está así. Y después le echamos todo para... O chicos, también les voy a dar una recomendación con un palito no tan grande, por ejemplo con este, le pueden ir dando golpecitos a la madera, así, pum, para que salgan chispazos así y se pueda prender más rápido. Ándale, así como le está haciendo Marifer, así, más o menos. Y si se fijan, ya va a ir prendiendo más. Espérate. ¡No! ¡Miguelito! Y para adornar, si quieren adornarla, pueden ponerle piedras alrededor. ¡Ay, nos falta una cosita! Miren una bonita. Es el mismo F de todos. Acomodada al señor de los cielos. ¿Así le hizo Elian? Hay que darle chispazos. Niños, hagan una recomendación. No hagan esto cuando hay mucho aire porque pueden causar un accidente Un incendio. o un incendio. Forestal. Si es que están en el bosque. O haciendo pizza. Ah, y apáguenle con tierra o con agua. O con pis. Eres cochino, Miguelito. Se está apagando el fuego.